Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum urmatlı görücüler. Mına Kıyal dosumun gezekteki atı 4 yaşken. Mına sındap koyasızlar. Hazır malumatını al berem. Kıyal gelem tanıştırayla. Bu 4 yaş. 4 yaş olsun cangas. Birinci boyundan aytaylıça, boyu kança çıkar? Boyu 1.55'ten öyle de olsun, 1.55 taza. 1.55 taza tartıp al öğret. O. Anan kaysıl jaktan kayıntıp geldi? Bunu dostum Arslanbap'tan alıp geldim dostum. Arslanbap. Oy. Bazar Korgon. Bazar koyun üstü. To tarafta. Toğunun жылқысы eken. Любой işke gönüp iştep çıkan dostum. Öyde ıldı, to taş. Mana. Öte sirak. Attın kazıkları, çat ayakları, gülüktügü, kurstuğu var eken. Başın alışları. Oldu şöyle. To'xtat. Tishing ko'rsataychi. Tishing ko'rsatib qo'y dostum. Qiralaridan beri ko'rinib turadi. Azu bormi? Azu bor dostum. Tak. G'ildiyi sayıptır. Öydesi daha uçun çağırıp koyuptur. Tak bo'ldi. Mo'ya qo'yib turibmi deysan? Qavog'i, mo'yni, ko'kragi, butlari. Kichkina ichkariga bilinib bilinbas to'ytug'i bor ekan. Narchag'i. Onu arkasında arkan kaldırgan yeri var ekan dostum. O'shani tatib ko'rsatdim. Arqan qalingan. O'sha. Bunday üstü gördün. Al beri esnetme. Şol jeri. Bastırsa şol jaka. Dört yaş. Жаңасы. Tak. Tarbiyası жақсы ekan aka. Öte zor ekan. Çiraktığı, tarbiyası, kurstuğu. Оңға солға бары жақсы ekan. Анан bu rasa minilip тақшалған окшойт, а? Жалында да эч нерсе жок. Жантөрөмөн барсам. Багуу көргөн эмес. Жок, минилиле жүргөн. Топ деле жүргөн. Минилип жүргөн. Багуу жакшы көргөн эмес. Эми буну быйыл азыр киргизип, жемге тойгузуп, секин уже улактарга апарып үйрөтсө боло бере турган жашка келип калыптыр. Азыр бир кой берип койчу. Сага. Жануарий. Анан, Бес камчы да. Кыял. Бааны кандай коебуз? Канча дейсиң? Азыраак эле кошуп коебуз достум. 220 миң кам бар. 220 миң. Ооба. Кем болот? Ооба, жакшы эле камчы беребиз. Мына. Таза мал достум. Эч нерсе көрө элек. Кордук коебуз көрө элек. Сындап коесуңар. 220 миң. Кеми бар. Кыялдын номери экранга чыкты. Аттын азыркы турган жери Нокен Рахманжан айылында турат. Аттын боюн 1.55 тартып алып бересиңер. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух.